Jauh banget, Bang. Bang. Ngapain lu? Apaan? Ngapain? Au. Eh, Bang Putri kita ngapain? Pulang, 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 pulang. Eh bang, kagak usah kelamaan. Rumah gedongan, rumah Belanda pakai ada kawat yang nggak besi. Ya. Eh bang, gua nggak mau tahu rombongan dari mana mau kemana, tapi lewat kampung gua lu kudu permisi. Oh, jadi kita lewat mari kudu permisi, padahal kita satu kecamatan. Lah beda, Bang. Oh, jadi gua kalau lewat mari kudu permisi. Bang, iya. Ya. Baik dah, sebelumnya gua ucapin dulu buat semuanya rombongan-rombongan, Ya. gua mau ngucapin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Orang banyak doang jawab salam kayak orang budek. Lu nggak dengar kali? Nih, sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, begitu Kagak dong. kedengeran juga. Hah? Kagak kedengeran juga. Iya, orang gue yang budek. Eh bang, lu dengerin. Makan sekuteng di pasar Jumat, pulangnya mampir ke Keramat Jati. Ya. Ai ama rombongan datang dengan segala hormat, mohon diterima bang dengan senang hati. Lu lagi datang minta dihormatin. Lah iya, emang tamu mah Gua kagak tahu lu mau datang lantaran apa. Hah? Ya. Eh bang, asal lu tahu bang, kalau makan buah kenari jangan lu telan lah biji-bijinya. Salah. Eh bang, kalau datang ada niatan datang kemari, gua mau tahu apa hajatnya. Nah, Oh, jadi tuan rumah itu belum ngasih tahu apa hajatnya? Belum. Emang Belum lu ngasih ngapain? tahu. Belum. Belum ngasih tahu. Belum. Gua juga kagak tahu. Dia kagak tahu. Hah? Tahu. Pulang, pulang. Balik. Balik. Pulang lah, kita yang datang, kita yang pulang. Eh bang, lu dengerin. Ada siang bang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Iya. Kalau bukan lantaran Ponopi yang ada di dalam, nggak bakalan Bang Guntur ayah anterin kemari. Jangan lu lantaran pono no, apa? Hah? Iya. Lupa lu ya? Ponopia, Oh, iya, yang Ponopia. paling Eh, Bang. cantik di kampung sini. Itu. Iya, di sini ada tiga. Mana ini? Hah? Di sini ada banyak. Mana? Apaan? Eh salah. Nopia di sini ada banyak. Banyak. Nopia ada banyak. Iya. Di sini pokoknya Nopia yang paling cantik. Yang di Bangkeng juga cantik-cantik. Iya. Pokoknya dia yang paling didandanin paling menor. Paling Nenek juga bohai. pada menor-menor. Gimana apa lu? Tahu gua tanya dulu nih. Iya, namanya Eh Bang Guntur, siapa? saya mau nanya. Ini Ponopia yang bapaknya siapa? Bapaknya sini Ponopia ada 7. Bapaknya Anwar Sadat. Bapak Anwar Sadat. Tuh katanya Ponopia anaknya Bapak Anwar Sadat. Nah, itu dia baru dah. Nah Kawan. itu. Jadi lu datang kemari lantaran pono minta juragan saya. Lah jelas. Oh begitu? Lu lihat dong Bang Guntur ganteng bohai. Keren. Bontoh, bukan bohong. Lu lihat. Eh bang, kagak salah abang beli lemari tapi saya kagak ada kuncinya. Iya. Kagak salah abang datang kemari tapi Ponopia udah gue yang punya. Ponopia udah ada yang punya. Udah ada yang punya. Bang, kita balik aja bang. Balik lah, jangan. Lah udah ada yang punya. Lanjut. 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 Eh bang, lu dengerin. Kerukut kuburan Cina bang, kuburan Islam ayah ngajiin. Biar kata Ponopia udah ada yang punya, tetap Bang Guntur yang bakal jadiin. Oh, lu dengar dijadiin. Lu bekelas. Iya. Hah? Lu bekelas. Enggak empuk, uli gua mah. Lu kagak mau mundur. Kagak. Kenapa emang? Ribet banget tuh kagak ada jalan. Gitu. Tapi yang namanya Ponopia yang mana sih? Abang pengen lihat. Yang sampai jauh Bang Guntur dari langit turun ke bumi. Wah, abang pengen menyaksikan. Iya, mana sih Ponopia? Itu rahasia saya, Bang. Oh, Ponopia. Heeh. Yang kalau siang di Gondang Sari, Iya, pisan. kalau malam suka dimunjul. Nah, itu. Saya lihat dia mukanya berseri-seri. Ntar malam pengen dipacul. Bikin asal. Lemes. Emang Macul yang modul. jalan-jalan ke Kemayoran hati-hati jalannya licin. Ya. Daripada niat abang kagak kesampaian, abang pilih nyendok nasi apa abang pilih batalin? Oh, kalau saya mah jelas milih nyendok nasi. Minggir, minggir. Mau nyendok nasi. Lah, gua disuruh nyendok nasi. Hah? Pantun lu bukan begitu. Ngerti banget lu makan. Lu pilih mati apa lu pilih batalin? Nah, kalau milih nyendok nasi, mah gua milih nyendok nasi. Lah, Bang, apalagi abang, saya juga belum nyendok ini. Udah nungguin lain. Oh, jadi begitu, Bang. Gua disuruh milih nyendok nasi sama nyuruh milih batalin, Bang. Iya. Gua jelas milih nyendok nasi. Ya, ilah, ilah. Oh, kok perut gua juga lapar banget. Ya. Lu dengerin, Bang ya. Terus, Ibarat baju bang kepalang basah. lah terus. Masak nasi udah jadi bubur. Lah iya. Biar air mati bakalan tanah. Setapak air kagak bakal mundur. Waduh, abang jadinya pengen maju sendiri. Maju terus. Emang lu kira gua takut? Emang abang berani? Emang lu kira gua takut? Emang abang berani? Emang lu kira gua takut? Emang abang berani? Takut. Makanya bang, nggak takut udah pulang. Pulang, pulang, pulang. Ah, lu gimana nih? Hah? Dor. Gak bakal mundur gua mah. Bang, ikan betot tuh mati ditusuk dia kuali kudu masaknya. Ya. Bang, nih palang pintu ya kagak ngizinin abang masuk sebelum salah satu. Wow, magic. Waduh. Jadi Bang Guntur, tuh udah kenapa ingetnya lama banget lagi. Kabarnya. Sabar Bang, sabar. Ntar gua kawin, tenang aja. Lewatin saya dulu. Oh, jadi kalau kita pengen dapetin Bang Guntur, pengen dapetin Ponopia yang cantik, teflon, bohai, yang uhui itu harus ada syaratnya. Lah banyak. Kudu ada syaratnya. Syaratnya apa? Abang pengen tahu. Pengen tahu gua. Mau dengar? Bang, kuda lumping dari Kerawang ke Dipin Mate cari menantu. Ya. Pasang kuping abang terang-terang nih, hadepin jagoan Oh. Wow, kita disuruh berantem. Suruh berkelahi, Bang. Suruh berantem. Wadaw. Nih, satu RW, satu RT emang lu kira gua takut? Berani. Takut lah satu RT. Lalu atu-atu kali gua. Jadi bagaimana lu punya kebolehan apa kagak? Oh, oke Bang. Ya, bintang sawan awan Bang beribu-ribu aja hitung. Iya, terus. Berapa banyak abang punya jagoan satu-satu Bang ya hadepin. Waduh. Oh, begitu, jadi lu berkelahi. Berani. Berani, berani. Nggak takut pisan gua Bang. Oh, begitu, maju dah. Mana anak buah gua? Gua duluan, Bang. Nih, gua kasih. Lu lihat dia pakai sarung tangan. Lah. Malah gua, malah gua. Kiper, Bang. Malah lawan gua. Tangan. Buset, lawan gua ikan kembung ini rumahnya. Bang, Bang. Jawara sih kayak udah kayak kiper pakai sarung tangan. Tadi biar nongol. Ini mah anti mainstream, Bang. Nah, terus. Beda ini mah. Kasih tahu, Bang, kasih tahu. Bang, beli pisang deh kasih bawang makan gini rasanya manis. Ke Jawara buru gede lu pasang, buru gede lu kan nangis. Buset dah, Bang, lu ngomong songong banget, Bang. Jalan-jalan dari Terogong, beli senter di daerah Lumpin. Lu kalau ngomong jangan songong, ntar gua jilat, gua putar, gua celupin. Kacau banget. Lawan. Celupin aja, Bang, ingat pesan anak Betawi. Silaturahmi bukan hanya di hari Lebaran. Bila perlu setiap hari dengan penuh kesadaran. Nih hari kita berantem nggak jadi persoalan, tapi lebih baik kita jalin tali persaudaraan. Salaman, salaman. Salaman. Bayan nih, Bang. Stop, emang mau topeng monyet, ST12. Lah, lu gendut. Gendut lagu mulu. Musik. Bang, ada mangga dimakan kaki. Kalau nih gua kalah, gua berhenti jadi laki-laki. Wow, emang yang gua tahu lu mah bukan laki-laki lu mah. Bang, jaya jaya ada lima, ada jebol ada manis. Lu tantang gua terima, ketabol jangan nangis. Bodoh amat. Sandi, Sandi, Sandi. Aduh. Biarin, biarin. Biarin. Ya, ya, ya. Bang, pakai ini, Bang, pakai ini. Lu mah malu-maluin gua aja. Menang tinggi pakai sarung tangan. Gua kalah wajar, Bang. Apa? Adiknya pacar gua. Oh, jadi Mana lagi orangnya? Kagak, Nah, iya, kagak kalah gua. nyangka perutnya gendut kayak ikan Abang nggak nyangka perutnya gendut kayak ikan mas koki menang juga dia. Bagaimana itu jagoan udah kalah apa Nah, masih ada lagi? lu lihat jagoan gua masih ada satu kelurahan. Keluarin. Udah suruh pulang aja, Bang. Hah? Suruh pulang. Pulang, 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 pulang. Lah, pulang gimana sih? Lah ono kesian banget Bang Guntur ya pucat baik. Lanjut. Lanjut. Cepet banget, Bang. Ah, ini panas. Mana yang maju? Saya yang maju. Aduh. Nih yang maju anak lumut. Salah, imut-imut. Imut, imut, Bang. Lu berani nggak lawan dia? Ya, Bang, kayak gini 40, Bang. Buset. Berani lu? Kabur. Duluan temen gua, maju. Oh, jadi ini lawan gua. Ini lawan lu. Buset, lawan gua kayak triplek ini rumahnya. Lu, Bang. Wah. Bang, lu lihat lawan lu bawa longseng no. Lu lihat nih Jet Li, Oh, Jet Li. matanya sipit. Bang, Bang. Lu jangan buka, Bang. Kenapa sih lu? Lu jangan ombakan baik. Lu tahu nggak, Bang, ini perutnya 18 jahitan. Gua ngapa dia, Bang? Usus buntu dia. Ya iya lu bang doang ya. Bang, undur burung ketilang. Iya. Lebih baik lu mundur daripada nyawa lu hilang. Tuh. Waduh, kan nyawa lu Sombong hilang. amat ngilang-ngilangin gua. Emangnya? Buset. Bang jangan belo. Ngomong, lu tuh kagak ngomong saya. Baik lu. Buset deh. Bang, jangan-jangan si jago. Jangan lupa lawan Lesmana. Iya. Kalau emang lantaran Abang jago, ayo pengen lihat abang punya mainan. Oh, jadi lu pengen tahu mainan gua? Dulu lu kagak mantun. Dulu. Lu kalau lupa bilang sama gua, ikutin gua. Kasih tahu pokoknya. Kagak. Bang, lu dengerin. Bang, lu tahu dalamnya rawe pasti lu tahu kali sekarang. Ya, tahu. Kalau lu pengen tahu Jawara, ini lihat gua punya mainan. Coba. lu tahu jalannya lurus. Kalau lu pengen tahu yang namanya jawar, nih lu lihat gua punya jurus. Oh, jadi lu punya jurus. Ya. Tuh. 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 Awas, jangan mau berapa tau. Awas. Lanjut. Eh, Bang, beli kentang sepikul nantang gua pukul. Wah, salah. Wah, semua. Lu gimana sih pakai minggir? Lu gimana sih? Ini mah kalau begini urusannya Bang Guntur kagak jadi masuk ini. Balik. Balik. Bukan apa-apa, Bang Ponopia udah pucat aja. Ya Allah agak masuk. Pakai bener peci lagi. Udah lo lawan. Lawan lu, Bang. Lawan. Lu mah anak Udah buruan lu lawan. Aduh, lumayan. Lu mah peletak-peletak kayak ayam. Iya. Udah lawan. Ayo. Bang habisin bang cepet lama. Ya, lah lo. Buset, giginya pada maruk, Bang. Bang, giginya, Bang. Giginya pada murak, Bang. Garing, garing, garing. Iya. Lu berak, Ki. Berak lu kayak tai kambing. Udah lanjut lo lawan. Ganjel, ganjel. Om. Eh, Bang, tungtung alang-alang. Gua pegel banget. Alang-alang makan nasi deh. Antun mulu dia. Pulang, Bang. Daripada bini